Nyob zoo hnub tshiab rau tsoom phooj ywg sawv daws nyob Facebook los yog YouTube na. Hnub no coj nej tuaj tsom tsom saib peb tej khoom tej qoob tej loo thiab seb ho zoo li cas lawm. Pais ua hauj lwm tau ob hmos mas rov qab tuaj na. Taum twb tawg paj lawm os lawm. Cov no yog quav ntsuas na. Cov quav ntsuas es tuab tuab nws tsis pham heev yom. Cov no yog taum na, taum twb tawg paj thiab ua ua me nyuam taum lawm. Ntuj los nag rau twb tsis ntub li. Txiv muab tsob dib no pab rau saum no lawm na. Nws tsis xav kom tso hauv av tsuj tsuj na yom. Saib na. Tag kis no kuv tus phooj ywg wb twb nyuam qhuav tuaj de zaub tag lawm ho, tab sis zaub twb rov qab ntsaws paj cuag dab tsi lawm na. Kuv tus phooj ywg wb nyuam qhuav tuaj de zaub tag kis no na, ces cia kem tag kis ib hnub xwb ces nag kis kuv yuav tuaj de mus rau kuv ib tug phooj ywg na yom. Saib peb cov teb na, dib los zoo zoo. Me taub me dib zoo zoo ntawm na, thiab pob kws los yeej zoo kawg thiab os lawm. Ub, tsis rau khau zoo es. No yog dib na, dib los nyob hauv, me taub me dib me zaub, sib tshooj pem daws li os lawm. Cov ntawd yog kuv li os. Sab tom no yog Hmoob li thiab na cov no na. Ub, cov nroj liab liab es pawg lug hauv av no ntau tiag tiag. Cov no mas koj dob tsis lam tuag li na, cov nroj liab liab no yom. Ob peb hnub no nws cov zaub xwb mas mos li mos lawm, nws cov zaub xwb thiaj do mos heev li na. Cov kua txob los yeej huam huam heev li os, nws cov dib zoo kawg nkaus li. Cov dib mas hlav hlav zoo zoo ntaus nkaus teb na. Saib kuv cov pob kws, kuv cov zaub txhua yam na, coj nej nrog kuv taug ko taw mus saib xwb. Kuv cov zaub mas kuv nquag de heev heev os, kuv twb coj kuv cov phooj ywg tuaj nrog kuv de tuaj ua tsaug los pab kuv noj na. De heev es nws thiaj li hlav thiab thiaj tau noj ntev os, yog tsis de ces tsis tau noj ntev na. Zaub ces ntaus nkaus hauv ko taw no peb yeej tsis noj nplooj li os, peb noj zaub xwb os, noj cov paj zaub xwb yom. Kuv kho tsob dib no tso. Dib, nej cab hmab tuaj rau dab tsi ntawm ko nej tuaj txhawv qhov vaj lawm na. Tawm kuj tawm tawm kiag no seb. Tej tsob zaub tawg tawg paj no, no ces nws yog zaub ntsuab na. Ces kuv cov teb no nws tsis muaj zaub ntsuab, yog muaj zaub dawb ntau xwb ces kuv thiaj li hwm zaub ntsuab. Zaub ntsuab nws nyob nws na. Ces zaub ntsuab nyob tau ua noob na. Tag kis no kuv tus phooj ywg wb twb tuaj de de zaub thiab hos tab sis tseem tshuav tej co zaub paj mos mos li no tsis de, de tsis txog na. Sab tom no yog lawv li. Ub, lawv cov zaub qhwv twb qhwv los lawm. Kuv cov tsis tau qhwv, lawv cov twb qhwv na. Thoob qab peb mus sab tod tuaj mus na. Sab nram no yog dav kawg lawm. Tsis dab tsi os. Cov no pob kws, zoo qhov koj muab xov tag mog. Tshuav hauv ko taw cov niag zaub no loj tuaj zaub twb muab kwv tas ne. Peb mus lawm tom hauv ntej ne. Mus sab tom no. Coj nej mus saib lawm sab tom no. Qhov no yog qhov tseg kev mus rau inside na. Tseg kev mus rau ces muaj muaj zaub. Cov niag taum ntev no mas ua Koj thiaj yuav mus tsis nce nreeg seb, hmab mas pawg lug hauv av xwb yeej tsis kam nce nreeg li. Koj yuav tau pav hais tau kho ne yom. Zaub txhwb ua noob lawm, zaub txhwb twb pib tawg paj tag lawm na. Tej hauv no los yeej muaj dib muaj noj nyob hauv, hnub kuv tus txiv tseem tuaj muab ib co zaub rho pawg lug daj vog li no, rau qhov nws tias laus pob kws tag lawm, ces ua rau nws cov pob kws yuav ua tsis tau, loj tsis tau ces nws, ua yog ntuj es los los nag tas, twb tsis ntub hauv paus, twb tsis ntub hauv paus kua txob li os. Cov no kua txob, nej sim saib seb, kuv cov lau iab, yog iab ntau dhau ces cov kua txob nyob no nws tsis loj na. Tab sis kav liam rau qhov kuv yuav nij tseg noj thiab. Cov no taub no, taub hlav hlav ntsis lawm tab sis cov taub daj daj es hlav hlav ntsis los noj ces de xwb na. Koj txiv noj ntsis taub ces de os. Los, nphas nws cab nws pais nraud mas los. Nws cab nws mus nraum zoov los. Saib dib. Ob peb hnub no ces dib ntawm nkaus teb os lawm. Dib ntawm nkaus teb li no na, cas loj xov qa hmab taub tseem los hauv teb hauv cov dib hauv no tib si thiab. Dib tom teb tab sis kuv cov dib daj daj na, dib tsis ntsuab yom. Kav liam na, tag ib xyoos ces ua tau cas ces yuav ntawd na. Tau noj cas ces yuav ntawd xwb. Kav liam tsis yug, twb los nag me no yom. Saib li no, cov no yog kuv li, kuv tus niam hlob li ces nyob rau tom ntej. Tus niam hlob cov dib mas tawg paj kawg li os. Peb cov dib ces tawg tawg paj daj vog hauv paus na, nyob siab siab li no nej tsis pom xwb. Tawg tawg paj daj vog hauv twb yuav ua me nyuam dib na, kuv tso nej saib. Lawm nej pom tawg paj thiab ua qe dib lawm, peb yuav tau noj tiag na. Tsis ntev xwb ces muaj muaj siab tuaj teb os. Ntev muaj muaj dib ces muaj muaj siab tuaj teb lawm na. Muab nws thaiv li no ces dib tsis tau kev loj mus rau hauv li os. Dib cia li cab sib chaw sib chaw sib chaw, sib daig ntawd tag li xwb. Kuv tau de cov ntsis taub no na, coj pem noj na, los yog coj mus hlab cia rau hauv tub yees thiaj li tau noj ntev. Tau noj lwm hnub lub caij uas tsis muaj zaub noj, lub caij los snow ces thiaj tau noj na. Saib kuv txov kua txob, kuv txov kua txob mas huam tsis huam li os lawm. Tej tsob niag ntxhov nphoov pib ua paj zom zaws na, kua txob na, huam kawg li lawm. Saib na, khoom yeej zoo thiab os, yeej yuav phom tau noj nyog thiab na. Saib kuv cov zaub qhwv. Zaub qhwv yuav qhwv lawm tab sis muaj kab es tau npoo tshuaj na. Tej tsob zaub qhwv zoo kawg, tab sis nws muaj kab. Npha lub niag hauv paus, cov niag hauv paus kua txob twb tsis ntub. Kav liam yom. Lam ntub na. No me twb tsis ntub. Cov ntawm no yog kuv tus niam hlob li, cov sab no na. Niam hlob nkawd tsis tuaj de zaub li mas zaub ua paj laus tag li lauj, noj tsis tag li, de tsis yeej li os, noj tsis tag ces zaub paj laus tas lawm na. Ho kuv li xij li no, peb saib li no xwb na.